Buenas tardes, amigos braufranescos. Aquí nos encontramos sobre esta calle muy conocida en el Salto Jalisco, que es al lado del Corredor del Rayo. Aquí en los tacos Juan La Fogata. Unos tacos increíblemente buenos, que de verdad yo se los recomiendo. Para mí son unos tacos una delicia única aquí en el municipio del Salto. Pueden observar que aquí hay tacos de al pastor, con la encomienda a nuestro chef, nuestro gran preparador, Juan. Gracias, viejo, gracias, viejo. Una chulada de tenerte aquí en mi negocio, Arturín, porque te conozco desde morrito, cuando yo vi tu infancia, y tienes un gran corazón de que Dios por algo te dejó en esta vida, porque te ocupo aquí, porque eres una linda persona, muy amable, muy respetuosa y para mí un gran amigo. Muchas gracias, Juan. Tú también eres un gran amigo, como aquí pueden observar. El gran pastor aquí anda fileteando, cortándolo, que sin duda ustedes, amigos, vengan. Si se dan una vuelta aquí en el Salto la noche, ¿venden? ¿De qué días venden? De lunes a... Nada más descansamos el lunes y el miércoles. Más descansan el lunes y el miércoles. Vengan aquí en Tacos Juan, que sin duda van a quedar fascinados porque son los mejores tacos al pastor que existen en el Salto, que es la capital del cielo y en el mundo. Vengan aquí a Tacos Juan.